Pilipinas kang runana iti Ilocos katapunuan ti pamati, tradisyon ken kultura manipod pailaeng idi panawen iti Espanyol. Ti Paway Ilocos Norte ket maysa ka iti kabayagan nga ili a mamati ti pamati kang runana iti Ash Wednesday. Dito nga inlawlawag ti maysa ka iti nagboy ti street dance competition ti kayat nasawen ti guling-guling. Guling-guling festival means it's the last day of merrymaking before we enter the Lenten season. So today, everybody must have to be happy, merrymaking, dancing, singing, attending festivities in this town because today is the last day of merrymaking. Tomorrow is Ash Wednesday. So we will enter the Lenten season. So everybody is happy here, not only from Paway but from different places just like the province of Ilocos Norte and neighboring provinces. Di magipatungan dito guling-gulingan ti Faret by using the Bella-ay. Bella-ay is the starch. It's made, it's a white starch. The capital itoy, that means we have to be religious. We have to we are entering the Lenten season. So agayuno tayo, ag-observe tayo ti nasayaat nga ugali, ta agdaydayaw tayo kinaapodyo itinted nga grasya ti makatawen, especially our harvest, the graces from the remittances of our abroad family, and of course the services of the municipality of Paway. Dito'y nakipagpaset dagiti aming opisyales iti Paway Ilocos Norte kang runaan na kini Mayor Sheila Galano ken iti mismo Vice Mayor iti nadakama ta nga ili. Kabayatan nako na iti maysa kadagiti international tourist ang nakipagpaset iti daytoy a parada ket tapintas ken makayayo iti daytoy a piyesta. It's my first. Yeah, I've never been here before. So, what did you know about Paway before coming here today? Well, my wife that's from here, from Paway. So it's my first winter here, my first time here. So I just retired, and so it won't be the last. I'll be back, that's for sure. Now that you've experienced guling-guling, how do you feel? It's very exciting. I mean, very nice. I like their costume colors, Right. and their enthusiasm. It's beautiful to see. May naig iti daytoy ket paragsak anay Congressman Angelo Marcos Barba iti 2nd District anay kipagpaset iti daytoy street dance gaputa tinawen ang mapapanisuna ken imbatad na anay isang sangayan iti nasa o apasken. Uyo detoy aming arwat, aming inabel, aming panagsala, aming panagrekte tao. Sanga deta ti Paway. Makita ti panagkaykaysada amin. Isu iti simbolo, isu iti mangipuem mo si daag, simudaag iti panagkaykasa iti ili ti Paway. Isu nga never nga na-miss ko jure maminsan dito yung selebrasyon. Malagsakan na kalauna, ilang makita ko dito uping. Nakasauna ay palagsara dahil kita may maestra, kita may empleyado, kita kapitan dito opisyales. Isu, amin, solido. That is what Paway is. The citizenry is in unity. Gapo iti daytoy a street dance competition ket maipakita ti tradisyon ken kultura ti Paway Ilocos Norte. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak IFM.